Samuel khatna bung 2. Hana a thumna. Huan Hana a thum a, hichiin a chi: Ka lungtang Toupa tungah a kipak mahmah a, Toupa ah ka kipahtawi in a om. Kei ka melmate tungah ka kam letsak in a om. Na hotdamna a ka kipah mahmah ziakin, Toupa banga siangthou a om kei uh. Nang bang mahmah lah a om ngal kei uh. I Pathian bang suangpi himhim leng a om sam kei. Huchitel a kisathei in thu gen nawn kei unla, na kam ua pan pau uang himhim pawt kei hen. Toupa lah pilna Pathian ahi ngala, aman thilhihte hoihtaka a buk zel, hoihtakin a buk zel hi. Mi hat thalpeute a kitansaka, a kisuite taihatna a gakin a om hi. Niang leh taia omte nek ding zongin a loh tawm ua, a gilkialte kial nawnlou uhi. A chingnun ta sagih a nei ta a, ta tampi neinu a bah ta hi. Toupan a that a, a hingsak hi. Hana paisuksak a, a pi khetou hi. Toupan a zawngsak a, a hausak a, a hihniam a, a hihsang hi. Leivui apan a zawngte a dingtousak a, ekvu apan khutdohte a domtou hi. Miliante kianga a omsak theih a, thupina laltutphah a tan theihna ding un. Lei kingaknate Toupa ahi a, aman a tung uah khovel a ngata a, a mi siangthoute khe a kem ding a, mi giloute bel mial lakah daihsakin a om ding uh. Hatna a kuamahin zoulou ding ahi ngala. Toupa melma i tamgawp ding ua, van apan vanpi ging bangin amaute a dou ding. Toupan kawlmangpha in vai a hawm dinga, a kumpipa kiangah hatna a pe dia, a thaunilhpa ki a pahtawi ding, a chi hi. Huchiin Rama ah a inn ah Elkana a paita hi. Huchiin naupangin siampu Eli ma ah Toupa na a semta hi. Eli tapate. Eli tapate Belial tapate ahi ua, Toupa a thei kei uh. Mite lakah siampu hihdan ngeina ahihleh, min a kithoihna a hong lat chiang un sa huan laitakin siampu sikha sa thukna sikkhut zum thum nei tawiin a hong pai zel hi. Bel gongza hiam, bel gong nei hiam, bel khaina nei hiam, bel hiam a sunsuk a, huai sa thukna zumin a hon thuk khiak tengteng siampuin a la zel hi. Huchibangin Israel mi huaia hong pai tengteng apan Silo ah a na hihsak zel uhi. Huai banah thau a khul uma un siampu sikha a hong pai a, a kithoih mi kiangah, siampu ading hai min ding sa hon pia in, na sa huan min a deih kei, a sial a deih hi, a chi hi. Min a kiangah, a thau pen khul phot uhenla, huai khut chiangin na hinna in a deih zahzah na la ding, a na chih chiang un aman, hilou e, tuma a na hon piak pah ding ahi, non piak kei leh thakumin ka la ding, a chi hi. Huchiin Toupa mitmuhin tangvalte khelhna a thupi mahmah a, miten lah Toupa kiangah kithoihna lat thil kihhuaiin a ngaita uhi. Silo ah Samuel. Himahleh Samuel in bel naupang chikin puan malngat siampu puanak silhin Toupa ma ah na a sem hi. Huailou leng a nun puanak tual neu a khuisak a, kum teng kithoihna uh lan dia a pasal toh a hoh chiang un kum tengin a tawisak zel hi. Eli in Elkana leh a zi a vualzawl a, Toupa adia thillat uh mun luah ding numei suan Toupan hon pia hen, a chi hi. Huchiin a inn uah a paita hi. Toupan Hana a veh a, nau a pai a, tapa thum leh tanu nih a nei hi. Toupa ma ah naupang Samuel a hong khanglian ta hi. Eli lah a tapate. Eli bel a tek mahmah ta hi. mahmah ta hi, Israel mi tengteng tunga a tapate thilhih tengteng leh kihoupihna biakbuk kongkhak bula nasem numeite a na kithuahpih zel thute a za hi. Huchiin a kiang uah, Bang ziaka hichibang thilhih na mai ua? Hiai mi tengteng apan na thilhih dan hoihloute uh ka na za ngala, hichi ding hilou ahi. Ka tapate aw, na tanchin uh ka zak a hoihlou lam ngen ahi. Toupa mite na talek sak uhi. Mi khat midang tunga a khelh leh Pathianin vai a hawmsak ding hi, himahleh Toupa tunga mi a khelh leh kuan amah adingin a ngetsak ta dia, a chi hi. Huchi pipiin leng a pa uh aw ngaikhe kei ua, Toupan amaute a thah ding ziakin naupang Samuel a khanglian deuhdeuh a, Pathian leh mihing deihsakin a om hi. Eli inkuan tungtang genkholhna. Eli in Pathian mipa khat hong a, a kiangah, Toupan hichiin a chi, Aigupta gama Pharaoh ina na om lai un na pa inkote kiangah ka kilak kei maw? Israel nam tengteng laka pan ka siampu hi ding, ka maitama thillan ding, gimlim hal ding leh siampu puanak silh dia amah ka tel ahi kei maw? Na pa inkote kiangah Israel mite halmang thillat teng ka pia ahi kei maw? Bang ziakin na hia ka tenna a lat ding, na lat ding ua ka thupiak ka kianga kithoihna leh kei a tuam dia thillat pen lei toh sikden a, kei sanga na tapate a zahtak zawk ka, noumau a kisukthauna ding ua ka mi Israelte kithoihna a hoih pente na zat uh? Huaiziakin Toupa Israelte Pathianin ken zaw ka na inkote leh na pa inkote tangtawnin ka maah na om ding uh ka na chi ngeingei hi. Himahleh tuin Toupan na om het kei ding uh, hon zahtak peuhmah ka zahtak dia, hon musit peuhmah ka musit ding, a chi hi. Ngaiin, na bante leh na pa inko bante ka tankhiak ni a hong tung, na in ah tekkun a dam a om kei ding uh. Ka tenna in ah Pathianin Israel hauhsakna a piak teng ah melma na mu dia, tangtawnin na in ah tekkun a dam a om kei ding uh. Ka maitam apan ka hihman louh ding na mi pen, na mit hihkhamtu leh na lungsim lungkhamsaktu ahi ding. Na in a hong piang peuhmah a dawn sih zel ding uh. Hiai na tate nih, Hophni leh Phinehas tunga thil tung ding nang adingin chiamtehna ahi ding. Ni khatin a nih un a si tuaktuak ding uhi. Kei adingin siampu muanhuai ka dingkhesak dia, huaiin ka lungtang leh ka lungsim toh kituakin na a sem ding. Inkuan kiptakin ka lamsak dia, tangtawnin ka thaunilh mi ma ah a om ding. Huan hichi a hong hi ding a, na in a om lai tengteng dangka leh tanghou ngenin a kiangah a kuan ding ua, tanghou tawmchik bek nek ding ka muh theihna ding un siampu na bek hon semsak ve aw, chiin ka hong thum hi, a chi ding uh, a chi hi.